lamdam asida lairiba furup asigi maru oiba laifam lensing ningthina ngak senduna thambiyo haina MP ningthau laisemba sana zawbana lainga ki mathakta appeal tawrakli wafam asingasi pakhangba cheng hongbagi yaifa thawni thoram sana konungi utra sanglenda pangthokiba thoram aduga mari lainena phongdokhibani ningthau laisemba sana zawbana hai lamdam asigi yalawmi singi asengba laisang sing semgat sagatuna isagi lining laishon yokhatnaba laingakna ahenba midyeng thambiyu Leibak mara chena ingna chikna mara tapna panba ngamnaba haiduna chahi khudingi kalengi thanil numita nongshaba amadi pakhangba anigi mafamda angamba cheng leikatuna hariba pakhangba cheng hongbagi thoram asi pangthoktuna lakli mafam asida khaktana tana ivuto nongshabana ahanba malem khongdarakhiba mafam kakchingda leiba mangta kom dasu hariba cheng hongbagi thoram asi pangthokli hairaduna lamdam asigi yalawmi singi oina leiriba laishangi semgat sagatuna isagi asengba masak khangnaba hotnaba haibasi tangai fade maram asina laingak nasu ariba yalawmi gi asengba laisang sing semgat sagatnaba hotnabada ahenba midyeng thambiyo haiki Kunduaga thambi yamana adubu masi sarakunu matam kayagi mamangdagi koi masi koi hingadnaba adubu mutkhidanaba manghidanaba angamba thambi honale adubu sarakunu limitation yamam lay san sase wa kotpa aduna masi sarakunu magidagi ina mutsindara singbat pasara matam tay manamdi tungi miroda masi koina amuk sidaram gadoi aduna mari leilaba lengaki duba lesungsing lengaki leiba musukuran musukuran selekum dan kogi yellow group singsi aiba laifam kubam singsa masih sangat sangat pinaba amasung ngap singila masih ai ini masih semua masih